Lenka la ku hijanu ŋa la kelen kitan ke ŋa ni ti anti ke dugaro ke wosir ke toxo mulle ŋa la ke filmene. Caméra ya na suma yaxare mara guma, i ga tinŋa tinŋa. Yaxarun kitu ŋa tinŋa, he ku ŋoro sella. Yaxarun foro ŋa baka. Ya dubali, ya terne, i filmene, i riga ante dirinte, kanoro halle so baka. Ake no kusanke tanke fare misire, fare misire ndoroke. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أين التعظيم؟ أين التعظيم؟ I ga ta gana Allah hinkonge ngo, a gana Allah hinkonge. التهليل والتسبيح والتحميد. A gana Allah hinkonge ngo, لا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله. A gana Allah hinkonge ngo, wani kiya muragama. Ku bito 10 be hay kunan pi noxoni, ke tam hana be. العشر الأوائل من ذي الحجة. Ku bito 10 be an pa noxoni, bana ka son noxoni. Danna Allah hinkonge ngo bani. Kiya murunten ni ku be ga hiji, ku be ga hijo. Se ta ku be ga hijira keleki. Aw kuɲan kabana sugule ti Allah batu nan sugule Allah gerdo na kana kana Allah bito kana Allah ga hijina lege. An pesan duro nga ille. A su daga n xare, a su a hijini n xa hiji, a su a no n xa no, a su a filmene n xa filmene, a su ri dukoy n xa ni dukoy. لا، ليس هكذا، ليس الأمر هكذا. Ken peti kuno. الأمر لا بد من القبول العمل. Hingeni kebe, kebe geni hinga kenna golu na lege, an nan pamiti gay. O kuri kiya kon kaduna. Wa silaamunu ga ra haqqe to ga ra gollu mata. Ken ŋa a ga duro ɲa hakati Allah ila ga ra. A ga duro ɲa sa xaburu. A ga ra ke hiji meleme sine meleme hiji ɲa hama. Mais fari bane marke. Parce que a ma tane. A ma tane Allah. Yaxarunu yugu ŋa kolon tene. Yaro meru saro noxoni. Yaro meru i misuru ŋa. Yaxarunu yugu ŋa kolon tene. Yaro meru girun kama. Allahu akbar. Yaxarunu yugu ŋa do me avion noxo ŋa. Yaxarunu yugu ŋa do me lenki. Yaro me hôtel ŋa, yaro me kompo noxoni. Ke yani yo. Ke yani a ga hijirun ku lenki koy ke yani. Wani yaxaru ŋa daga zimara musantari batenŋa. Wani yaxaru ŋa daga fe to on diame on ti yori yori. On tan ko to on ti wutanga on ti na ŋa. Allah kalle ko kenya ko. Kebe ga ti gemme sere ro ko kamana kenya ko. Sere na Allah kalle ni. Dina na Allah kalle ni. Sere ni Allah kalle ni. Dina ni Allah kalle, dina ke timmanten. O kunta ho kape. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. O kunta ho kapa Islam on timme. A timme gele lenki gemme, gele kuma bange. O kun kenya kanda. Sharia ni Allah kale ayan Qur'an ayan pesanga. An pesa ma, an pesa pa, an pesa an jamanga. Sharia nan pesu an ke ɲime jatiya. Kenya Qur'an. O kun kenya ko sefene kenya. Awa kumpa kele ke hiji dira mo ko. Aga na ga du muhasaba, na ga du muhafada, na ga du kos, na gollu ni Allah ɲa gele lege. Aga kawana hammeti gollu lege, kenya koto dina ta golle gemme. Aga hiji ɲanga ba kelen, aga hiji lege, paminta. A su ga n xa daga. Sere ke bere ga ri ren xa hiji marge de. Sere ke bere ga mal kabangir. Sere ke bere tanu me hiji ga lenki har bane marge. حتى حج واحد. حتى حج واحد لم يقبل منه. Har hiji bane marga. Ani ke tirni ti kam mo nget nan da marga. Xaramoxo re. Nga ne nga maɲa. Ken na ko nan tangolu marga. Wose nga nayi. Allah mbate beri ken nga ko nan tangolu marga. Ken da lunga de. Ken da lunga de. Est-ce que an fama? Ani dalu ɲamura, ani dalu ɲamuru ba. To ni amen ba kona, ani dalu ɲamuru ba. Xaramoxo ran dalu ɲamuru ba. Meni xaramoxo ran di dalu ɲa tinne ne bere kam mo na a rega mare ken tuni kamo. Nketi. O way kamana kenya ko golle legen chartunga ma timma maxa. Kenga ko nan golle mare. Wa golle su du koy na gadi. Aro nga ne mayante gume ɲaga yani xaramoxo re, an na mala na tuwa golle ke a riga mari kamo, hiji ke riga mari kamo. Ndi kenya ko hiji legen chartu ɲa no, nga ma kungo, nga ma kungo iltizamu. An be jinta kenda ira no la baka kenya. Wa du koy nga hiji suri, ken golle ntiregene. Wa nga ne bure nga hiji suri kelengi, ken bijinta. Parce que hoga be nga ne mana. I xalle be ta la mure, i xalle ni duna mure. Duna mure. An ga ne nga mata an golle de, ta terene. An ga ne nga mata kenya ko nanti an golle marke. Wose nga na ri an kenya ko nanti an golle marke. Du koy nga na kenya ko nanti an golle marke. To mure nga na kenya ko nanti an golle marke. هذا هو دليل. وهذه الحجة. Ken hujja ngare. Digame kunti yorore. Digame o kunta yororini. Aga ga ni solso, xar makharaj tana muru, hiji kenya mo, kenga kundu fe. Yaxaru ŋa do yugu ɲayi ta, wandi gu ɲayi, i ga kerni ku ɲayi do kuma foto ndo biro ŋa tiga bakka me, biro ŋa. Ken biro ga nasu ga tero duna bange su lenki. Ha? Yugu dawsu ŋa ta gari kawno ya kumaro, ti kunda umra, ti kunda hijuma. Ya situnu kama. Yaro situnu ŋa, yaro duna su, yaro jama ŋa. I bana no kele, i ga moxo su kele ki, i ga la arabe, anti wotari. Yogo nde ga no ila kenna, no ɲa ŋuna bagandira ɲa hijira. Na Alkaba ɲa ŋuna bagandira, na daga i hajunu murune. Do manu do fillan kapando, yani, mori garan do seretan kundum. Inda no hillan kapando do mori buru. I yaxarun ŋa na tindaga Alkaba, i lagi ŋununu bagando ŋa. Yaxarun ŋa na tindaga, yani, i gollen kuten ɲaxe sigino ŋa, no ɲa na yaxe bagan. Ken gabe daga ko Alkaba. Arafa na yi ŋununu do durkum bano. Yogo nde ga tanji Alkaba nu kare. Yogo na Allah haramu na daga, yani, no mexeni. Yogo na Allah haramu na daga korten kilun cu yaxe sumuru Alkaba nu. Daga, yani, i kortenun kilundi, i kafira ko kilun cu yaxe muro. Hillan kapon daga. Imi batan daga. Kafir binu daga. Na bur mexente gumen gebe gumen daga ke hija. Har kelen kuntena menu bana bana kamana hija. Allah ga be subhana be golle. Allah su korosi. إن الله كان عليكم رقيبا. Allah na ga subhana be korosi ndana ɲe. Yogo no ɲa illa kerna jena na ɲa kele. Na bur murra. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya, لم يبق من الإسلام إلا اسما. Islam ko kuten ma toxo ma toxo. He. لم يبق من الإسلام إلا اسما. Islam ko kuten ma toxo ma ganta ta toxo. Al Islam ke bana toxo. Islam, Islam ke an toxo. Islam ko ke an wora ko kurkele ngo sefete. Mais ɲangolle Islam ko noxoni. Ɲangolle Islam ko. Tawhid ndi amira ko ne me tawhid gumu to leki. Tawhid ndi amira la ko ne Allah, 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 bana ga ko non Allah no tawhid gumu. Allah no sunna, sunna toxo ɲani soro la ko ni gelen. Tawhid ɲani soro la ko ni. Mais sunna gumu ni me mehti nta tatbiqu. Tawhid gumu ni mehti adan kana kunti sonna men ti gole tay. Soro na ngaba kunda leki. O ku sefena de. Esan fama. Sunna ni soro la kunya kelenki. Sunna ni soro la kunya. Har kutuwano kelenki ya sankuntoni dina har to ambe duma. Kutu duna dinga kutuwana ra, duna dinga ku gangun dana nanta har kelenki tenka nano. Ngana ke ko nati awa ni soron kontra to ha sere kontra. Sere ko na kun to ma kati sere. Wallahi, Allah ke jere. Allah ga le gon kiya kono. Juku kebe gon kenya kono. O sefene to me jukune. Kebe gon kenya kono. Ona sefete kutna ibran kitay. لمن اعتبر, iben da taxasi. Kiya ya. Nti kiya ni kele. O ya ma kilu kusubono. O kutuwano me kele ki kiya heba. Durki xoraron de. Iran xoraron kele ki wosiye. Ke filme ndan kele goro ke. Ɲana bur murene. Ngana sefe ina ɲa ko nga sere kontro ayi. O gane o ga sere kontro ya Rabbi. O gane o ga sere kontro walla gane sere konna o go sonno men ya Rabbi. Allah maxa to sonno men koy. Abe ganti. Sere konna o go sonno men o sere o ga sere kontro Allah ya Rabbi abe go sonno men abe go mirene. Maxa haro simani sere na to no kam akamane. Maxa haro simani sere. Maxa sere o ga sere me miri na ro ke golle. Ya Rabbi. A gana yugo ɲana tanki ngalla xane ma berkelo diga mukuri har o de ba go kon har saybe gati. I gana gante na tanki ngalla xane ma duko ɲa gane ku diga muri kati duna su ara balla na berke mbegeri. Ori ko yalle. Usna la beto. Usna la ɲago golla le usna golla ti Allah wona gollun jenundi. Na duko ne to mure mbegeri. Wala sallano betu la. Sallu lenki hiju ke lenki Allah mbatu jakka. Waju nde ka bande. Kelen ngalla gama hinne be duko ɲana subron kene. Soro kuwani, soro ni ŋeri, i ni ŋeri kebe gi maxa, i ni ŋeri ŋa moxo be, i ni ntu, kaba ko yonki ŋa kelen ki kesu antunati. Kaba ko mpiji moxo ŋa, kaba ko ni keno ku ŋeri, kaba ko nega Alkaba, mbenta Alkaba, ni giden cumbu, ha, nega Jabal Uhud, njeto Arafa kamma, nega Allah fare misiri, nega Safa wal Marwa, yani, arukuna bakunu, la, akhi, axata duna murra hitunu Allah murra ɲanunga. Melenki, he, akhi, ce, duna murra hitunu Allah murra, xarega Allah murnunga. Ibe ganat nan tantella Allah murra, duna murra, haranga na rakawara. Ke hija kelen ki, nabure be garno ke hiji degeri kelen ki. Miliyo be garno ke. Allahu akbar ma. Ke nabure suwa ma kelen ki, anna ke tambo nana ke hija. Wol ma na ke nabure fey. Wol ma ke nabure kite yugo an kilen kama nana ke hija. Nabure pay a kono non banka ma bane. Hijin kamare ke. Hadi mushkila ni. Mushkila no hillahi wallah. Kin mushkila fillahi. Wallahi. مشكلة كبيرة والله. وهذه خطورة عظيمة والله. لا يخسر. حتى لا يخسر. سارة نغرد بري والله. حتى لا يندم في نهايته وفي آخرته. سارة نغرد نمسان بالله غرم برين على الله. ولا بد منه. وأما ما كنت الله تنا غبن مسيرة. Xara Allah ɲaga har sa Allah na golu laga, Allah golu kunya ta la jatim. Xara golu kunya la ɲa te kadam ga ɲati Allah. لا للناس. لا ترك ولا فعل له. كلها لوجه الله. افعلوا كلها لوجه الله. لوجه ربكم. Xasunya ta la jati xanema. Kinya linga lara. Wallahi. Kinya golu ngoma ta Allah xanema Allah ntaragana. Allah ntaragana. Allah hajunte biti suga nya kelen ka Allah hiju salle wajunde kabande. Allah inko gama ta Allah xanema gayro duna Allah hajunte. Wata qisunda la. Karun tanda. Tugaren tanda. Tugaren tanda maxa Allah ɲamma jondi diga muru no kutanayi. An do Allah fela xara. An pinu masagare katanyime. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. An ga na golle golli, golle kenti, o ku hiri. An ti Alla hiri, an ti faren piri, sagene kata ɲime. Wallahi. An ti sagene kati sere su ya ɲime ga he. Wa ken ba an perden kota ya ŋa sika ŋa kitun kani no nimisen ma. An ga gollo soro koy. An ga tokiro soro koy. An ga gollo kuɲara soro koy a ga ne ma an nimisina. A sabar da silamu. O surri bana bana ciga la garo gar nimisi. Alla wa o tuwo. A ro taga o korosi. Gollu ko ɲana ta ke ma ti soroy. Magaro dunay. Alla ga kesu bane bane. Soro ni hakle togori me ke ŋa nimisi ya ga ga la ga irini perdiya. Irini tuware mura Alla joni. Irini kaba ko i gollu ŋa ga i kube dunari hijundo. Sallu ndo Alla batti gebe gebe na to ma ti Alla. Irini kaba ko meni ga ku ga perdi honto kala. Gollu kuɲana haba am mansura. Hanke ɲan mutu a ga tella su jurumu. فقدمنا إلى ما عملوا من عمل. Iri golle ngebe ɲa wari dukane nka Alla mpi sunteri. Ama ya ti Alla. Yo duna Alla ti golle ke ko be ɲa la gara na tay. Xaraga mo sere gabe ke digame wallahi ke ayan xawa sere subana be ken anke ke golle su ke Alla mbata su ke hiji su. Wono ke an ga na ke hija sine sine ke umra sine sine. Mais lakin mushkila gollu jana ta Alla. هذه مشكلة. فأنا كيا مراقبة، أنا كي محاسبة. ولا بد أن يتبادر إلى ذهنك. قبل أن يأتي الندم، saro nimise ŋarni, ولا بد من الندم. Wa nimise ke sikandira rin, Alla no raga kisi no ga tanga. Dalil mo seren kino bura kino de. Arno raga tanga, arno raga golnya ta Alla kanama. Na hiji ke no ndo raga so. Ko binu ga no Alla ni hiji laga, la ɲa hiji ragante, ni sur sagande. Alla no ne be su ko man islam, Alla du ko yebo raga golli, wo se bo raga. Arna bo raga ma, na khair no raga, na pinno gurunga. No asro no ko tan kan, جزاكم الله خير في دار الأنعام. دمتم وعلى رعايتنا مبتسمون. معكم الفضيلة الداعية شيخ سونا هالي سيباكو، إن أصبت ما قلت فمن فضل، وإن أخطأت فعلى خطئي. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.